háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 29 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu háziri kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm. Ekkán part hoiyúm de Malaysiar mazé ze Ruáinggar uore hálot ókkol solér. Eçé dui ek din age zennín manúic ókkol Kuala Lumpurottún héndilla Malaysiar hókumote dóri félaiye buli hoiyé, iínor hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Ar añára Ruáingga zati beggúne Malaysiar mazé Ruáingga ókkol duk fadde, iínor uzu saái táikki de, iínor fúañti fúañti Arkanor mazé añára Ruáingga ziín asé, iínoré zulúm gorédde, yá ekkán part óibo. Ar héndilla Bangladec muhájor kemor mazé din bodin manúic kidnap gorá barí zargói de, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Tóile foóila cúrur mazé aijja hóbor hoibar agottún ekkán bicí zoruriya hóbor hoó foredde. Aijjattún 5 din age uggúa gura 6, 7, 8 bosóijja fua háñzi giyé gói Bangladecór kemottún. Aññí onoráre fotó deháidde fua ibá, zennúa lal bazu gat diya asé fua híba. Tóile fuawár nam óilde Tarifur Rahman, bafor nam óilde Muhammod Yasin. Kem 20, bollok M7. Fua ibá kem híyanottún, kem 20ttún háñzi giyé de. Toi aññí de asé bidiyór ottú zennúa lombor deháira, ibá de asé fua híbar bafor kontek lombor. Hás gorí bidiyó yíanor mazé hotá yían hoóidde, fua ibáre zodi ke ze honókiye ze honó zagar mazé lot faiyó de óile, sórasóri lombor ibár mazé telifón gorí baf loi zugazug goríyóre fuawáre lot fa dile bicí cúkuriya óibo. Ar zodi ke kidnap goijjé de óile fuawáre, aijjattú 5 din óigiyoi héen hoilé, fuawá zodi ke honókiye kidnap goijjé de óile, kidnap goróiya ókkol, tuáñráre yó lombor ibá diya zadde, tuáñráttu ze honó dorhare zodi ke fua híbar walidar loiyóre kól gorá forer héen hoilé, lombor ibár mazé dairek kontek goríyóre hotá tará hoói faribá. Hás gorí Bangladecór kemor mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fottí ekzonoré aros goijjúm, e fuawáre ze honó zagar mazé lot failé baf loi kontek gorí lot fai do. Baf bicí ocánti óiye, hás gorí fottí uggúa baf ma ocánti óiye uggúa gura fua héen hoilé. Tóile e fuawáre ze honókiye lot failé bafor hañsé lot fai dibolla onorár hañsé aññí yó aros goijjí. Acá gorídde hotá yían onorá kiliyar buzí faijjó. Tóile aiyí ehón agottú Bangladecór kemor hóbor hoiyúm de aijja. Bangladecór kemor mazé din bodin kidnap gorát asé, añárár zimmadar ókkolé thiañ diyat asé. Kintu kidnap gorér, añára thiañ dir. Tóile hondilla thiañ hama ahásan ói giyé gói. Honó arang sára nofawa. Iín muthá añár hotá noó. Aññí ezzon Ruáingga, aññí ezzon Ruáinggar midiya. Aññí hámic kom ekkán hotá añár Ruáingga zatire hoói, kemor mazé zennín kidnap ór, iín de asé tuáñrar zoriya kidnap gorá barí zargói de, tuáñra thiañ diyar zoriya. Añára héen hoilé tuáñrattú biccác nolage, ze thiañ uwá tuáñra kidnap goróiyattú súraibolla dór, kintu eddók thiañ zodi ke kanuni, kanun loi duñille, tuáñr fuaye tuñí faiba, tuáñttú hédun thiañ hossá noóito. E hotá yían añárar zennúa bái Bangladecór midiya Mahbub Alom Minar báiye ekkán barí gorí bidiyó lamai. Bidiyó gán onorár muúntu tulí dóriyoum age, fore zaiyóre aññí kessú hotá yó hoiyúm. Age onorá añárar Mahbub Alom Minar báiye ki hoódde fúni sai. Mahbub Alom Minar báiye manúic kidnap goríyar babote ki hoódde ekkána fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onorár loi asóle zukto noóidde deri ór, nizor bektigoto onek ham, ei hísabe añí YouTube ot, WhatsApp ot no aiyídde deri ór. Kempot osónkó opohoron baijjé. Beci bák cícu fuain opohoron gorér. 15 bosór, 10 bosór, 7 bosór, ekebare 3 bosór opohoron baijjé. Ei opohoron barónor fisóne sóbsaite beci duc añí hoiyúm de Ruáingga ólor. Fua uggúa opohoron óiye hoilé, ene tuáñra bikacot mazé opohorongaríre thiañ bóri dór. Tui tará hoódde ma, ibá to barang sára bebsa. Fua uggúa loi gelé mottor, ene bikacot 3 lak thiañ bóri de, 4 lak thiañ bóri de. Tui tará thiañó há, fore fua ibáre mari féla. Opohorongarí ókkole thiañó lo, fore zibá opohoron goijjé fua ibáre mari féla. Kiyá? Gura fua ibáre dito gelé opohorongarí dóra hár, hoói farer, otóba buddí ola 15 bosóijja uggúa fua dóri loi gelé, íte to aiyóre haró fua hone dóri loi giyé de hoói di farer. Étolla thiañó lor, obocéce mariyó félar. Étolla ham goró focácon di. Thiañ noiddo. Opohorongaríre thiañ diya tuáñra bondó gorí félo. Opohoron otometik kempot bondó ói zaiboi. Tuáñra zoto beci opohorongaríre thiañ diba, opohoron baribó. Kiyá? Tuáñra thiañ diyóre opohoron gorór fanódde. Únore cíkai doódde. Manúic uggúa dóri loi gelé mottor tuáñra bikace thiañ bóri dór. Tuáñra bikace thiañ ká bóri dór, thiañ ún focáconor fisé hóros goró. Añí hoiyúm de. Añár bektigotottú hoiyúm de. Thiañ ún tuáñra focáconor fisé hóros goró. De íbabe asámiyo dóra foribó, fua zibá opohoron goijjé íba uddár óibo, uitó mamla hái ziyól haçibó, oforát komibó. Yá tuáñra oforát barái felor. Ei ze bigoto ek sáptai añára duwá tinnúa fua uddár goijjí. Tar moddé uggúa Hákim Fara, fua ibár nam Háres, sóbi diyé de fua ibár nam Háres, 14 nombor kemp, C2 bolokor Hákim Farar fua ibá. Fua ibáre ei to 4-5 din age fua ibáre opohoron goijjé. Opohoron gorí loi giyé de hoçé Sitang. Céc foijjonto ítar attiyo sózon añárar loi zugazug goijjé. Añára Sitangor focácon loi zugazug gorí, Sitangor focácon loi, fulic loi fua ibáre 2 dinor din Sitangottú uddár goijjí. Uddár gorí ei ze ítar bái, ítar bái edde ítar átot tuli diyé. Tóile ehón fua ibár zano baiccé, focácone oforadi un otometik kúñzer. Oforadi unore faile ziyólot golai dibo. Er age areggúa só, fua ibár nam Ayas. Ítar fúañr areggúa asé Anas. Fua eçé dui zonor sóbit, ekzonor nam Anas, ar ekzonor nam Ayas. Ítara duní zon hooror duan goré de, 11 nombor kemp Moragastala. 11 nombor kemp Moragastala duní zon hooror duan goré. Tará hoor kinto giyé de duanolla hoçé Dhaha. Éttu Dhahattú opohoron gorí félaiye. Céc foijjonto tar uggúa afon bóinor zamai opohoron óiye de, Ayas ítar afon bóinor zamai. Háttú háttú añárar nombor loi hoiyé, beci añí procáconore zanaiyí, procáconor maiddóme Dhahattú fua ibáre 3 dinor din uddár gorá giyé. Céc foijjonto alhamdulillah uddár ói, bortomane 11 nombor kemp Moragastalar mazé fua ibá duan gorér, tará duní zon. Tarár hoçé uggúa gudamot bañdí aiccí de Dhahar mazé ze hooror duainnarottú hoor kinné, ítarattú hooró kini félaiye, hoor kini kargúr mazé tuli di félaiye hoor eçé aibólla. Ítara garit uiththó zadde, ítarar bail diyóre thukai hodúkkun loi zaiyé. Thukai unor fúañra de opohoronkarí Ruáingga zorito asé. Ar zedin opohoronor, fottek opohoronot onorar Ruáingga fuain zorito. Estániyo fuainde asróy de, dunúa zorito. Estániyo fuainde thiañ foicá zoma lo, góror mazé asróy de, fot dahái de, Ruáingga fuainde aní aníyore ítarar átot tuli de, soman bakka. Étolla oforát homibó de tuáñra soceton óile. Tuáñra oforadire thiañ diya bondó goró, oforadire dórar fulicore suzuk do, dahái do, oforát songthito óiye, unore geñthi zadori dori focaconore do, otometik oforát homibó. Esára kempor oforát homonnán kúb kothín óibo. Fúni faijjó murubbi ókkol, bái boináin, hotá iínoré aññí nize yó onorár muúntun bicí bar hoiyí de asé. Tuáñra zendilla 4-5 lak thiañ, 10 lak thiañ, 2 lak thiañ héndilla kidnap gorí ókkolore diyorí manúicoré uddár gorór, hé duúnor eddók thiañ zodi ki tuáñra focaconor hañsé, héndilla hókumotor hañsé hóssa gorí gorí ekcén loilé, añárar maa bóla Minar báiye hoiyé fán, kidnap gorí yó oforadi yó dóra háibo, tuáñr manúice tuñí cúk cúndor lot faiba. Yá honó geranti nái, tuáñttú ekbar, duibar, fañsbar thiañ loilé yó honó geranti asé né? Tuáñttú duibar thiañ loi baade mari félailé yó ki tarár gunári asé né? Ruáingga zati ókkol, sói buzíbolla cesta goijjó. Ar zone ki hoór, emozin kessú manibólla yó cesta goijjó. Aññí ezzon Ruáingga ói baade onoráre hámic kom hoói, onorá añár hotáre nofúno hísafe Maábola Minar báiye hotá híanoré tuli aiccé de yían onorár modé tuli dóijje de yían. Tuáñra kanun loi goillé bicí cúbida óibo. Acá gorír onorá hotá yíanoré yó buzí faijjó. Tóile aiyí ehón Malaysiar mazé ze mosolagán solér añára Ruáinggaróre, Ruáingga de kúb dukkót, dukkót hoité oicí mana dukkót, dukkóttun bicí manúic héndilla besára betor ói giyé goi Malaysiar mazé ehón añára Ruáingga. Yóntu dui tin din age zennín manúic hodún niyalai diyorí, manúic beggún 36 femili asé buli hoór, beggín de asé UN or muúntu zaiyóre duniya agagurar mazé, ehón duniyar mazé 190 sówan dec asé de héçe fottí ekkán decór mazé zani giyé de héndilla mosola ói giyé goi ehón. Manúic hín de asé UN or muúntu gil, UN ottún assóro saibólla. Eçé de asé kessú gona motafek 150-or uore accíl manúic. Fore cúndor gorí buzí faribá. Tóile manúic hín híyot táikke UN ottún honó kada taráre sual juab nógoré. Kintu dhákor gáñçittún hodún hókumotor manúic zaiyóre taráre suñi goijjíl. Forotti zaiyóre NGO loiyóre héndilla ódode UNHCR loi mili taráre de asé ekkán emir kicimor garí bodda lóri aiyóre, taráre garit bóriyóre arekkán zagar mazé raikké goi NGO r andare. Híyan hókumotor andare no, kessú bái ende hoóde, íin hoóde hókumotor andare lizaire hókumotor zagar mazé raikké den, híyan no. Manúic íinoré NGO r andare lizai, manúic íinoré hefazotot raikkíl, taráre de asé ebbe gom gorí gom gom dhaktor ókkol oddo zai cek goijjé, héndilla háiddo ókkol diyé, tarár kúb zotton goijjé. Zotton gorí baade héndilla giyó de haliya manúic híinoré serán goijjé de héçe, foóila cúrur mazé zennín kaáth sára manúic accíl, íinoré háli duñra de félaiyé. Zennúa NGO asé, NGO r torfóttun manúic zennín kaáth sára asé, íinoré hókumotor baza sára duñra de félaiyé. Ar manúic kula hale hókumote lot faiyé de 113 zon. 113 zon manúic lot faiyé de hín baade zennín foóila din de 200 háñsaháñsi héen koil. Ére zennín kaáth sára accíl, íinoré NGO ye tuáñra sóttate zogói, tuáñra zeikká tuáñrar ekana gucá asé ikká zogói, tuáñrar loi hókumot loi honó basá no táke mane taráre duñra de félaiyé. Forotti zaiyóre hókumote cek goijjé de héçe beggínottún kaáth asé. Zennín hókumote cek goijjé de manúic asé, íin beggínottún UNHCR or kaáth asé, 113 zon manúic, eçé de asé tin zon oinno decítta héndilla hoiyé, ók, yián bad de óile añára Ruáinggar babote hoói. Tóile manúic iínoré hoiyé de, ya tuáñrare honó kada asóro dibar nái. UN or torfóttu tuáñrare honó kada asóro dibar nái. Fottí ekkán decór mazé endilla mazé mazé kessú mosola ói táke, tuáñra yíanoré héddur dangerous gorí loi no faribá. Ya tuáñra hone hon zagar mazé zai faribá de hoó. Endilla hoói zettór mazé NGO r torfóttu hoiyé, héçe de asé kessú manúic, háit 6 zon manúic, héndilla Kuala Lumpuror mazé hítarar egana asé, hítarar egana guccí héçe zaibou hoiyé, ar 30 zonanik héndilla, Pulau Pinang aigiyé goi, ar kessú manúic basa asé de híin, óde óde tarár egana guccí zeçé asé, héçe héçe giyé goi. Tóile giyé goi de hondilla gorí, NGO thiañ loiyóre. NGO ye ze manúiccún lizai dola goijjíl, taráre hoiyé de, ze ziyót zaiba híanor garí bára añárar torfóttu diya zaibo héen hoói, Pinang aiccé de híinoré yó tarár garit tuli diyé, Kuala Lumpur táikke de híinoré ziyót zaibo híyan mazé Grab dhahaiyóre, taxi dhahaiyóre tuli diyé. Héndilla ze ziyót giyé, híyan mazé manúic di giyó de haliya manúic ín keliyar bafe zaré ziyót diya foré híyan mazé foóñsa diyóre mosola híyan fúrai diyé. Tóile zennán mosola yían fúrai giyó buli hoór, aziya eén no de Malaysiar mazé Ruáingaré ki goríbo de yían mosola hól óiye de no. Aijó Aziya 2 macór uore ógiyé goi de Ruáingaré Malaysiar mazé hékarot íngsa gorédde Malaysiar pablike 2 macór uore ógiyé goi. Am bábe, yar age de dile dile goillé yó, ehón am bábe gorédde. Aijó na UNHCR torfóttu, na NGO torfóttu, na hókumotor torfóttu Ruáinga zati ibáre ki goríbo hoódde yián aijó fáisala no óiyo. Zedin fáisala ói zaibou goi, hédin Malaysiar mazé zenin añára pablik así Ruáinga, añára niyala góla loiyóre, rasta boçé za loiyóre, endilla duane ugáre za loiyóre añára buzí faijjúm. Aijó añárar híkka rastat neelódde sogóre bodda bodda gorí, sogóre lal gorí gorí sa. En óile aijó yián hól no óiyo. Ruáinga zatir bútore zenin añárar mamalaré, añárar Ruáinga zatire hól goríbolla sar, tuáñra yó mato. Ya mosala yián fúrai giyé toó, ya óile mato na. Ó Ruáingar zimmadar ókkol. Ruáingar zimmadari Malaysiat gorór, Bangladecót gorór, Amerikat gorór, Yurópot gorór, endilla bout zaga ba zaga lidar gorór diya. Tuáñra ya óile mato na. Malaysiar Ruáinga inore ki goríbo de? Bangladecór kúnolla mater owa, Bangladecór gormene. Tará Bormar ze honó surotor uore, Mog bagir andar ók, militarir andar ók, ze honíkkar andar ók, mone óile boska bañdí félai diya ók. Tará Bormar mazé félaibolla uggúa sistem gorér. Héndilla Malaysiar mazé 5 lak hañsá hañsá no Ruáinga. Malaysiar mazé lidari gorédde, Malaysiar mazé zimmadari gorédde ín hoçé? Tuáñra kiyá no mator ela? Ya tuáñrattú matibar thaim. Muthé añára thaime thaime Bangladecór mazé lidar asé de híinore galali goillé óibo niki? Bangladecór gúnolla ham ói zar goi. Bangladecór gúnolla mater. Bangladecór gúne uzar azar. Malaysiar mazé asé de híinolla ki gorór? Ó Ruáinga lidar ól, tuáñra Malaysiar mazé asé de, híinolla yó honókkata hól goró na. Noóile decót de félo. Noóile honókkata thalai mari félo. Noóile honókkata kemp bani óile gólai félo na. Ki goríba? Malaysiar mazé loitte, soitte, háite, loitte, Bangladecóttu duk. Bangladecór mazé homaz kom. Góttu neilto no der héen goillé racon far híin hádde. Malaysiar mazé ek háfta zodi ki ham gorí góttu neili gorí no fare héen goillé baade buzé. Toi Ruáinga zati ókkol dua goríba, hás gorí Bangladecór muhájer kemfor mazé zedún añár Ruáinga zati ókkole añár hóboror sór. Onora fottí ekzone dua goró, Malaysiar mazé asé de Ruáinga inolla beci hálot nazuk Malaysiar mazé. Acá gorí onoráre Malaysiar hálotor babote yó kessú buzái faijjí. Tóile Malaysiar uzu ebaror mazé zenní Ruáingaye duk faiyé, yíinor uzu duniyait thíyar Ruáingaye saiyé de saiyé, oinno oinno decítte ókkole de saiyé komotot. Beggúne de tuáñra Malaysiar uzu saá dikké, yá ekkána gori Arkanot zai. Arkanor mazé zenní añára Ruáinga asé, iínor baade Mog bagiye zulúm gorá cúru goijjé. Mog bagiye de dhoilla bodhoilla zulúm zane ítara. Mog bagiye honó 2019 baade lóti añára Mog bagir átor mazé ek minit oddón sefti no accílam. Baade yó añára kessú thiañ di, thes di, bout dhoilla bodhoilla gorí gorí tarár hañsé añára selenthar hísabe etodin foijjonto accílam. Te añára Malaysiar mamala, mosola yián loiyóre, Arkanor mosola loi ekkána gori baza dile onora kessú buzí faribá. Tóile yá ki gorér? Malaysiar mazé to mazé Ruáingare eilla besára betor gorí félaiye, iínottú Mog bagi ítara aijjé de, iínottú hámaká edórar mazé Arkanot zagói foribó. Arkanot zailé yó, Arkanor mazé zar góror mazé zar egana guccí te no zaibi yá, tará báffe de. Yá Mog bagire ki goijjé? Tuáñra neeli zogói. Yá tuáñra neeli zogói. Tuáñrar gór nái. Sák gorí gór tuáñra neela félai. Iín Butidong townor hotá hoiddé. Butidong townor mazé yar age age yó bout bar héndilla neelaiyóre rasta rasta gorí félaiye manúic. Ze tará thiañ foicá di, thes diyóre héndilla nizor gór barir mazé accíl, manúic iínoré neela de félaiye. Yá tuáñrattú kessú nái Arkanor mazé. Arkanor mazé zedún Ruáinga asé, iínottú kessú nái. Malaysiar mazé zeéngorí borgó tuáñra eçé aini faribá. Bangladecór mazé zeéngorí borgó tuáñra eçé aini faribá. Ruáinga duniyai aga gurár mazé besahára. Báca, báca ói giyé goi de. Zennán añára wotoni Arkan asé, Añárar baddadinna mirasi zaga, yiánottú dóniyala Ruáingga besára gorí de félaiye. Toi, yá añára Ruáingga zaibo de hoçé, yá Bangladece, Cinaye, Bormaye, Malaysiaye, Raciaye, endilla, Turkiye, Gembiyaye, tará beggín mili zennín añára Ruáinggare repatriation goríbolla uggúa ham goijjíl. Yá repatriation ki Bangladecót goríbo de, náki Bangladecóttu Arkanot goríbo de, yá honókka buzí no faribá no giyé goi. Hálot dekídde Arkanor mazé endilla yó uggúa hotá asé de uá, oin nifíbar agottú zoli bicí hán nohó yá, yá dekídde beggún ekku fúainna ói zaibói goi. Bútidongottú kessú bái ende zanadde, taráre bóle yá Bangladec loi tákoi. Ho, yá hoóde zennín giyói Bangladecór mazé, tará to cántit asé, añára to bicí zulúmot así. Añáráre yó hoóñtte óile Bangladec loi zai fare no soó. Tará ailé añáre tarár fúañti aizá aiyum buli añára to ar duk bordac gorí no farir. Ná solafira gorí hái farir, ná ocúk óile dabai ocúd gorí farir, ná has kabar gorí farir, ná cántir sáte bát no hái óile cántir sáte gúm zai farir, honó ekka to cánti no far. Tará to Arkanottu dil uthí giyé goi. Hétara Arkanoré sibi dóri accíl de hétalla, añára onorá aziya Ruáingga zati héngori duniyar muúntu muk kúli faridde. Arkanor mazé zodi ki Ruáingga zati no táke, tuáñra Arkani hoói nam keénlla gorí diba, Ruáingga hoói nam keéngorí fúçaiba? Arkanor bútore asé de, iínollá añáráttu ham gorá foribó. Mog bagiye gorér, gorók, gorók. E Ruáingga zatire Arkanor mazé no loi zai no faribó. Ze honíkkattú loi za foribó. Moge né, Mogor bafottú loi za foribó. Borma né, Bormar bafottú loi za foribó. Ze rasta óiye, Bangladecór hókumotolla hás gorí furá duniyar mazé zedún Ruáingga zati asé, onorá fottí ekzone dua goríba. Alhamdulillah, Bangladecór hókumote bicí ham gorédde dahá zar Ruáinggare wabesi gorár babote. Ók, añáráre kessú sára ók, ók, añárar rait loi ók, tará to hoór. Insánor, insán hísabe zeddúr hók táka foré, eddúr hók Ruáinggare diya foribó, añára izzotor sáte Arkanor mazé ferot dite saidde hénki. Óile yó izzot fisé loiyum, hom az hom tará zodi ki añáráre dúr gorí Arkanor mazé félai der hénki óile yó añárálla behétor. Arkanor mazé e Ruáingga zati e dórar mazé Arkanot félai diyé hénki óile ar fissá no aibó. Ruáinggar dil bicí hóraf ói giyói. Ruáingga duk faite, faite, faite duk oicí mana duk ói giyói to. Yala ar zulúm goillé yó no dáibo. Ar tará larái goríbo. Ehónor thaimor mazé alhamdulillah añárar Ruáingga dóro Bangladecór kemor mazé 20 lak asé hénkor, 20 lakor mazé hom gorí óileyo 15 lak larái gorí faribó de manúic, 15 lak. Fottí ekzon keraté cíker, fottí ekzon larái training diya, bicí sá alhamdulillah, bicí cúkuriya. Yián añára yó hámic kom dorhás gorí koumor hañsé. Onorá ehón larái no goillé yó ekdin añárattún hazor lagibó de hédinolla. Tuáñra toiyari lo, tuáñra hátiyaror training do, keraté cíko, tuáñra zeén niki nizor gaáre nize basai faro de héndilla. Toi, incáallah, ebar mazé zodi ki añáráre Arkanor mazé kessú sára dilé yó, zendilla 78 refugee wabesi goijjíl, 92 refugee wabesi goijjíl de, endilla ar añára ziri zuri no tákiyum. Añáráre zodi ki Arkanor miçir mazé dúr gorí félai dilé, óddo añárar hók añáráre no de hénki óile, Bormar hókumotor matá sásá maribó guli, Mog bagir hoilla sásá maribó guli, incáallah. Fura Ruáingga zati entezar goró ar dua goró, añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Army lla yó dua goijjó. Ar hétara Arkanor zobinor mazé táile héen uggúa hókumote añárar Ruáinggare wabes no loi zaiyum, eén hoói no faribó. Bol zattún taré dhoora de, marore bage balluke odda dhoora. Mara foribó, mari baade añára hók loiyum de. Acá gorídde fura Ruáingga zati toiyari loiba, entezar goríba, Arkanor mazé larái gorí gorí nizor zagare nize azad goríbolla. Acá gorídde onoráre eddúror mazé aziyar video buzái faijjí. Aziyar video eddúrot fura diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video re hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.